Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuchitika kuno ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Tabwera kuno mamawa, komano chibwereni mamawa kuno kubwera chinamtindi cha wanthu. Anthu akubwera ndithu kudzaza kuno kuzaona mmene zikukhalira kuno. Posakhalitsapa kwabwera chinamtindi chochokera ku Ndirande, akuti akubweranso nawo kuzakhala in solidarity ndi olemekezeka a Sameer Suleman kuno ku Blantyre polisi. Anthu onse amene tayankhula nawo pano akunenetsa akuti sakuchoka pokhapokha Honorable Suleman akuti achoke. Mwina ngati kotheka, mwina tiyesa mwina kuyankhula ndi anthu awiri atatu kuti muone kuti kunoko kuli zotani. Koma padakali pano panja polowera, koma tili pa chipata cholowera kuno ku Blantyre polisi, pali chinamtindi cha wanthu, pali chigalimoto chikuyimba nyimbo za chipani, akuti apecha loya ndi nyimbo zija, nyimbo zija zotchuka za chipani cha DPP. Anthu ochokera onse mipando yosiyanasiyana kuno ku Blantyre akubwera ndithu, akuthamanga kuzakhala nawo malo ano. Ndipituli pano akuti sikuchoka pokhapokha olemekezeka a Suleman akuti atuluke. Koma ngati satuluka, akuti khala ndi wiki yamawa anthu akhala ali pano. Takhala tikuona pano pakauja zakudya, anthu akudya pano, akuti pokhapokha china chake chichitike chozizwa kuti Honorable Suleman atuluke. Pakakumva mkatimo nyimbo zikuyimbidwa kuno, akuti aona nyepe. Ku Lilongwe talandiranso malipoti akuti nakonso kumene koko anthu akukhamukira kumene kwasungidwa olemekezeka a vice president a chipani chimenechi, bambo Joseph Mwanamvekha. Kumene konso kukhamukira chinamtindi cha wanthu, akuti solidarity kukakhala nawo. Nawonso kumeneko akuti sachoka pokhapokha anthu amenewa atuluke. Nkukamba kwa anthu amene akukhala nawo, akukamba kuti kumangidwa kumene kuku ndi zandale. So tiyeni timve kuti zitha bwanji. Ife tili kuno maso anu, tikati satane satane kwa zonse zimene zikhale zikuchitika kuno. Makoma nonse padakali pano. Iwe iwe, usapange zinthu zachilendo apapa ulive. Ndimatha kuyankhulaso kwambiri kuposa zimene ukuyankhula. Apereka ndikaye mbale. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.